56. Luka 23 from verse 1. Gogo ḽoṱhe ḽa takuwa vha mu isa ha Pilato. Vha thoma u mu hwelela vha ri, uyu ndi mu wana a tshi fhiriṱanya vhathu vhashu, u dzivhisa u bvisela khosi muthelo. Uri ndi nṋe Kristo ndi khosi. Pilato a mu vhudzisa a ri, naa u khosi ya Vhayuda? Yesu a ri, wo bula. Pilato a amba na vhotshifhe vhahulu na magogo a ri, nṋe a thi wani mulandu kha uyu muthu. Vhone vha simesa u amba vha ri, u fhiriṱanya vhathu a tshi funza shangoni ḽoṱhe ḽa Yudea. O thoma ngei Galilea a vhuya swika fhano. Pilato a tshi vha pfa vha tshi ralo a vhudzisa a ri arali Yesu e muthu wa Galilea. A ri u pfa zwa uri ndi wa muvhuso wa Herode, a mu rumela ha Herode, we a vha o ḓavho Yerusalema misi iyo. Ene Herode a tshi vhona Yesu a takala zwihulu ngauri o vha a tshi khou tama u mu vhona tshakale, ngauri o vha o pfa vha tshi mu amba a ri ndi ḓo vhona Yesu a tshi ita vhuṱolo. Herode a mu vhudzisa zwithu zwinzhi, Yesu a si mu fhindule tshithu. Vhotshifhe vhahulu vhone na vha maṅwalo vha ima vha mu hwelela vho sinyuwa. Huno Herode na vhaḓinḓa vhawe a mu nyadza, a mu goḓa, a mu ambadza nguvho tshena, a mu humisela Pilato. Musi uyo Pilato na Herode vha thoma u pfana, ngauri kale vho vha vha tshi vhengana. Pilato huno a kuvhanganya vhotshifhe vhahulu na vhahulwane na magogo, a amba navho a ri, uyu muthu no mu ḓisa ha nṋe na ri u fhiriṱanya vhathu. Vhonani ndo mu sengisa ni hone. Huno milandu ine na mu hwelela ngayo a tho ngo wana na muthihi wayo kha ene. Na Herode u ralo, ngauri ndo ni ruma na ya ene. Huno vhonani a huna tshe a ita tsho eḓanwaho nga lufu. Zwino ndi ḓo mu rwa nda mu litsha, ngauri nga vhuṱambo o ita a tshi vha ṋea muṅwe wa vho vhofhwaho. Huno gogo ḽoṱhe ḽa vhidzelela ḽa ri, ṱusa uyu, uri vhofhololele Baraba. Ndi we a vha o kudzwa khothoni nge a vusa nndwa muḓini a vhulaha muthu. Pilato a dovha amba navho nga ipfi ḽihulu a tshi funa u vhofholola Yesu. Vhone vha zhamba vha ri, muvhambe, muvhambe kha tshifhambano. Pilato a amba navho lwa vhuraru a ri, o tshinyani? Nṋe a thi wani mulandu wo eḓanwaho nga lufu kha ene. Litshani ndi murwe ndi mu vhofholole. Vhone vha zhamba nga maipfi mahulu vha ri, a vhambiwe kha tshifhambano. U zhamba havho na ha vhotshifhe vhahulu ha hulela. Pilato a haṱula a ri hu itwe zwine vha funa. A vhofholola uḽa we vha mu nanga, we a vha o kudzwa khothoni o vusa nndwa a vhulaha muthu. A vha kumedza Yesu uri vha mu ite zwine vha funa. Vha tshi khou mu isa vha fara muṅwe munna, Simoni wa Kirene, we a vha a tshi bva masimuni, vha mu hwalisa tshifhambano uri a tevhele Yesu o mu hwalela. A tevhela gogo fulu ḽa vhathu na vhasadzi vhe vha vho ṱungufhala vha tshi mu lilela. Yesu a vha rembulutshela amba navho a ri, inwi vhananyana vha Yerusalema, ni songo lilela nṋe, ḓilileleni ni lilele na vhana vhaṋu. Ngauri hu ḓo ḓa maḓuvha ane vha ḓo ri, mashudu vha sina vhana, mashudu mivhili i songo beba na maḓamu a songo mamisa. Ndi hune vha ḓo thoma u amba na dzithavha vha ri, ri weleni. Vha amba na mivhundu vha ri, ri fukedzeni. Ngauri thanda nṋu vha tshi ita zwingafha, yo omaho vha ḓo ita zwinzana. Hallelujah. Verse 32. Na vhatshinyi vhavhili vha iswaho uri vha yo vhulawa na ene, vho swika fhethu hune ha pfi dziṱhoni dza vhathu, vha mu vhamba hone na vhaḽa vhatshinyi, muṅwe nga thungo ya tshanḓa tsha uḽa, muṅwe nga thungo ya tshamonde. Huno Yesu a ri, khotsi anga, vha hangwele, ngauri a vha ḓivhi tshine vha ita. Vhone vha kovhekana nguvho dzawe vha tshi ita madeṅwa. Vhathu vhone vho vha vho ima henefho vha tshi lavhelesa, vha mu shonedza vhe na vhahulwane vha ri, o vha a tshi tshidza vhaṅwe, nga a ḓi tshidzevho arali ene Kristo munangiwa nga Mudzimu. Amen. Amen. Kha ri ime hanefha kha 35. Amen. Ngauri ri khou vhona hafha madekoro a ri khou amba ngaho a tshi khou fariwa hafha, a tshi khou thoma u sengisiwa. Zwino kha ri thome zwavhuḓi kha verse 1 hafha ri pfe zwavhuḓi. Vha tshi mu kuvhanganela, ndi ḓuvha ḽihulwane ṋamusi, muṅwe na muṅwe o ḓa hafha a tshenzhele. Ngori ri khou amba nga ane u a swika vhukati hashu. O vhulaelwa zwezwo uri a swike vhukati ha vhathu. Vhane vha mu lila ndi tshone tshikhathi tshine vha vhofhololwa dzithaidzo dzavho dzoṱhe. Amen. Muṅwe na muṅwe a no khou ṱoḓa tshithu kha Mudzimu na musi tshi a wanala, ḽi tou vha ḓuvha ḽazwo. Amen. As long wa thetshelesa ipfi ḽa Mudzimu, wa dzula wa dzika, mbilu yau ya vha fhano, ngauri una uri wa ḓa fhano mbilu yau i hayani, then a u nga wani tshithu. Wa ḓa fhano wa thoma u sedza sedza zwithu zwa fhano, sedza fhano kha ipfi ḽa Mudzimu. Zwithu zwi wanala ipfini. Ri tshi ri ro mu wana, ro mu wana ipfini. Amen. Mara na musi ḓuvha ḽawe ḽa maṱuku. Kha ri vhale from verse 1. Verse 1. Gogo ḽoṱhe ḽa takuwa vha mu isa ha Pilato, vha thoma u mu hwelela vha ri, uyu ri mu wana a tshi fhiriṱanya vhathu vhashu, u dzivhisa u bvisela khosi muthelo, uri ndi nṋe Kristo, ndi khosi. Pilato a mu vhudzisa a ri, naa u khosi ya Vhayuda? Yesu a ri, wo bula. Pilato a amba na vhotshifhe vhahulu na magogo a ri, nṋe a thi wani mulandu kha uyu muthu. Amen. Amen. Khosi vho no i fara, madeko ya vha khou fariwa. Yo fariwa Getsemane. Getsemane o vha khou ita mushumo wa thabelo. That's why tshumelo ya mulovha yo khou ambesa nga thabelo. Ngauri o vha a thabeloni Getsemane, a tshi khou humbela maanḓa a uri a kone u ḓo kunda hafha lufuni. Amen. Zwino o no farwa zwino. O vhuya a farwa zwi amba uri u funa u bvelela tshiṅwe tshithu. Ende vha funa a vho ngo tendelwa Majuda u sokou vhulaya muthu muvhusi a sa zwi ḓivhi. Amen. Vha mu isa kha muvhusi uri na muvhusi a tende. Nene a vhe ṱhanzi uri u khou vhulawa ho. Shango zwine a zwi ita shangoni a zwi ṱanganedzei. Amen. Zwino vha khou mu isa ha Pilato, Pilato funa u mu sengisa. A wane vho mulandu khaye. Uri na mulandu wone a tshi pfi vhathu vha khou ri a vhulawe ndi mini. Amen. Mara milandu yone a i pfesesei. Soko pfi a u fhiriṱanya vhathu. O thoma Galilea. Vha nyaga milandu yo uri vha mu fare. Mara muga Mudzimu o zwi ita zwo uri Jesu nga tsho tshikhathi a vhengwe nga vhathu. Amen. Mudzimu o zwi ita zwo uri a vhe muthu ane vhathu vha sa mu takalele. Na vha tshi mu lavhelesa vha pfa vha sa mu pfesesi. U vuwe dzimbiti khavho uri lufuno lwa Mudzimu lu itwe. Amen. Amen. Zwino Mudzimu o shumisa vhenevho vhana vha Abrahamu uri vha vhulaye ṅwana wa Mudzimu. Vhana vha Abrahamu ṱhama ya Mudzimu. Amen. Abrahamu ndi ngazwo ipfi o fhaṱutshedzwa. Ngauri o fhaṱutshedzwa ngauri kha malofha awe ho bvelela mutshidzi wa shango ḽoṱhe. Arali a sa vhulawa shango a ḽi tshili. Amen. O funa uri vhathu vha dzheniswe dzimbiti nga Mudzimu, dzi dzhene dzimbiti khavho, vha mu zonde, vha mu nyale, vha si tsha mu funa, vha tshi mu vhona vha shenganya maṋo. Amen. Mara uri khou itiwa mini? Lufuno lwa Mudzimu. Ngori zwine vha khou ita a vho ngo tou ḓithomela, zwo ṅwalwa nga Maṅwaloni. Uri a ḓe a fe a vhe mutshidzi wa shango ḽoṱhe. Amen. Mashudu mavhi muthu ane a nga dzula tshumeloni a songo mu wana. E mutshidzi wa shango ḽoṱhe. A ri mutshidzi muvhilini na muyani. Kha ri ye phanḓa. U khou sengiswa zwino. Verse 3. Pilato a mu vhudzisa a ri, naa u khosi ya Vhayuda? Yesu a ri, wo bula. Amen. Habe nṋe vha khou lwela uri ndi khosi sa ḓivhei zwo i bvafhi. Amen. Kha vhone mama ho ngo bebwa kha lushaka lwavho. A vha muḓivhi wavho Kristo kha ḓi ḓa na ṋamusi vha tshi vho mu lindela. Amen. Wavho Kristo Majuda vha tshe vho mu lindela nahasi. Hoyo a si wavho, ndi muporofita hoyo. A si Kristo, Kristo kha ḓi ḓo ḓa. Amen. Zwino vha mu sengisa uri kha ambe kha vhuhosi vhune a khou amba ndi vhuhosi ḓo vhune ri sa vhu ḓivhe. Vhakololo vha dzumbiwa phela. Amen. Mukololo a begwa afha khosi ya dzumbiwa yo iswa Samuel. Mara Mudzimu o zwi ita vha sa zwi vhoni. O begwa Bethlehem Judea, mara a hulela Nazareta. A fhambanisa zwithu so. Amen. Why a zwi ita so? Mudzimu ha nyagi u tshi mu wana nga nḓivho. A ḓa wa si vha vho funziwaho vhoṱhe vha ri ḓo mu rabela. Ngori vha na nḓivho navho dzi saintsi vha ri ḓo mu rabela. Zwino a zwi waniwi nga nḓivho, zwi waniwa nga u tenda. Amen. A Mudzimu a kha ngo vhalelwa dzimbalo. Hai, a kha ngo vhalelwa dzimbalo na miṅwaha. Hai, hezwo a zwi shumi. Hu na tshithu tsha tshi vhea mbiluni ya muthu tsho no pfi lutendo. Tshetsho tshithu tsha pfa ipfi ḽa Mudzimu tsha vuwa kha Mudzimu ri dange khoyo. nangiwa u nangiwa nga mudzimu u tou ḓiisa iwe muṋe nga u bvisa tshikhuna na vhathu vhane nga mu vhidza ho mugeda sokou he mugede tshikhuna hetsho so na ipfi ḽa mudzimu ḽi tshi ambiwa so songo ita tshikhuna u tshi itela mudzimu u songo ita swili u tshi itela mudzimu amen halleluya zwino vha funa u vha vho wane nga lutendo not nga u muthu mu ḓivha ngori we vha mu lindela ndi wavho a si wa mudzimu hoyo wavho ha waniwa nga lutendo hai u waniwa nga nḓivho amen zwa mudzimu zwo fhambana hanefho amen yani phanḓa gudani Verse 4. Pilato amba na vhotshifhe vhahulu na magogo a ri, Na thi wani mulandu kha uyu muthu. Vhone vha simesa u amba vha ri, U fhiriṱanya vhathu a tshi funza shangoni ḽoṱhe ḽa Yudea. O thoma ngei Galilea a vhuya swika fhano. Pilato a tshi vha pfa vha tshi ralo a vhudzisa a ri, A vhudzisa arali Yesu e muthu wa Galilea. A ri u pfa zwa uri ndi wa muvhuso wa Herode, a mu rumela ha Herode, we a vha o ḓa-vho Yerusalema misi iyo. Amen. Amen. Haleluya. Hezwo zwa Bivhili zwi a ḓifha zwi tshauma. Mahosi a khou kovhekana nga muthu muthihi. U khou sengiswa khothe ya hone ya bendi ya vhusiku. A yo ngo dzhena masiari. Ende i dzhena ya mbo ḓi gwevha ya fhedza. Ḽi tshi tsha mafhungo fhela. Amen. A i khou dzhia tshikhathi hedzi dza vhona dzi khou pfi remind, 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 remind. A ndi dza vhathu hezwo. Amen. Hezwi zwa mudzimu zwi khou itiwa quick service. Amen. Uri na vhuṱungu ha hone a vhu pfe luthihi zwi fhele. Ha ḓo dzula tshiṱokisini hai. Zwi ambiwa zwa fhela zwezwo. Ndi zwa mudzimu na ḓuvha ḽine ra ḓo vhathu vha ḓo gwevhiwa. Vha ḓo gwevhiwa nga service ine ya tou vha very short. Amen. Ee, ni khou vhona vhathu ni tshi swika mavhengeleni ni tshi khou kanda fhedzi muṋango wa zwi pfa zwo na muthu o kanda afha tsha ndi vula. Amen. Wa ima wa thengesa wa ri no a huna muthu a khou ḓaho wa vala. A tshi ḓa muṅwe a tshi kanda wa ri ee hu na muthu a khou ḓaho wa vula. A lindela a lindela u ḓivha dzina. U lindela u pfa mukando mukando wa fhedzi hafha. Ha kandwa hafha ya tsikinya hangi. Amen. Na kha mudzimu tsengo ya hone i ḓo mangadza. Habe vhathu vhe vha bebwa tshe shango ḽa vhone ndi dzi billion na dzi billion kana dzi trillion na dzi trillion. Mara kha mudzimu ḓo sengiswa nga tshikhathi nyana tshiṱukuṱuku. Zwo fhela. Ri sokou ruma ngo godima mawani noṱhe ni ngo godima mawani vhaṅwe vha tshi khou ya mudzimuni vhoṱhe. Nga tshipidi. A u nga vhudzisi muthu. Mishumo sokou tou magnet o sokou ri zawa zwo zwo namela ndi wa posangi wa posangi wa posangi wa posangi wa posangi. Havha vho luga vhathu vha khou ya tsiani ḽavho. Amen. Vha ḓo vha zwi tshi habe mudzimu zwa mudzimu zwi a takadza shango. That's why ni khou vhona dzi billion dzi billion kana dzi swika dzi billion fhano shangoni. Mara ri feme ri tshi tshintshana. A ri humbele sikeifi ri tshi fema. A huna pfi tsiele vho ndi daye vho tsiele vho ndi daye. Hai kona. Roṱhe ri khou fema one time. Tshifhinga tshawe. Amen. Ende a vhanga muthihi wa vhona muya u fara mara u khou fema nga ngomu aho khou thakaila u tshi thakaila u tshi thakaila u tshi thakaila vha zwo itaho nga mudzimu a u nga si vhudzise rizini zwo vha ni tshi thakaila so zwi ḓivha nga ene muṋe na musi u tshi bva afha vha nga potele madokotela vha vhoni tshithu vha soko vhona ningo yo oma amen ndi zwa mudzimu zwo dzumbiwa amen zwino tsengo ino khou tou pfa tou vha very quick a i linde tshikhathi tshilapfu hai khono u songo humbula u ḓo swika phanḓa musi muthu a hevho jehova sa vho muṅwe mudzalana hafho ni ḓo swika hafho kha vha ndzhenise ma habe ndi kale ndi khou rabela vha sa nkhangweli hafho u amba khou mu vhona ngafho tsini hafho u ḓo swika kha mudzimu nda habe ndi na ṅwaha woṱhe ndi khou rabela hune vha nkhangweli ndi rizini yawe ya vha khou humbula nga ḓo swika a senga na mudzimu amen zwa mudzimu tenda sarenda itsa fhasi u dzhia vhutshilo vhu sa fheli ngori na musi ndi ḓuvha ḽa hone amen vha phanḓa zwino vhona u a mu sengisa vha tshi mu sengisa ha wani milandu ende a hu u khou ṱoḓiwa uri u vhe hone afho uri havha vha khou dzhelasa uri ho munna tshi tshumela vhathu vha ya mupfa ene u khou dzhia shango ḽoṱhe rine mulayo washu khou wela fhasi ene u ḓo tshentsha zwiimo amen ho ngo ḓisa mafhungo khirema lwa mulayo o ḓisa malu mafhungo no dzhena mbiluni amen na vhanna vhane bivhili vha i ḓivha badi that's why rina ri tendeli u pikisana na mudzia u pikisa nga bivhili vha songo ḓa nga rine vho fara bivhili vha khou ḓo sengana rine hai kha vha dzhie ipfi vha sa dzhie ipfi he kha vha ṱuwe a ri pikisana vha dzio crema na vhathu vhona vha crema lwa ngozi Ane anga vha vhudza vha tshi a swika zwino to itisana nga maluvhi afhiwa mara zwa mudzimu a zwi dzheni afha. Amen. A hu khou nyangea hezwo, hu khou nyangea lutendo. Amen. Zwino havhaḽa vha khou dzhia mulayo wavho wa uri na mudzimu ni u hone, mathina mulayo to vhafha u to vha mudededzi. Mudededzi wo ri funza uri swika Kristo, tshikhathi tsho swika kha Kristo ndi hetshi zwino. Ro dededziwa nga mulayo wo ri swikisa khaye zwino, hafha tshifhambanoni zwino, hafha tshifhambanoni ri ya hangulwa zwivhi. Hange wa to phasa ngo kona u krema. Amen. Verse 8. Ene Herode a tshi vhona Yesu a takala zwihulu, ngauri o vha a tshi khou tama u mu vhona tsha kale, ngauri o vha o pfa vha tshi mu amba, a ri ndi ḓo vhona Yesu a tshi ita vhuṱolo. Amen. Ego ba so ko fa mistake. Ko yo hore to nene ngangei. Khosi yo yo dzula kha khuluṋoni. Mara i kanga vhona vhuṱolo. A i kanga tshidzwa hai. Na vhathu na vhaṅwe vhathu badi vho no funa dzi tshumelo dza evangeli vho no ḓo pfa dzi tshumelo fhedzi u rembuluwa hai. Vha tou evangeli ima ngafha vha tou gidima vha tshiya vha sia na dzibodo vha khou ḓo pfa tshumelo fhedzi vha tshumela bada bada. Ei vha imba bada bada. Rembuluwa hai. U ḓo ri khoḓa wa wanani. Amen. Wa ḓo ri thetshelesa wa wanani. Hafha upfi mashudu vhana pfi ili mini ḽa bvesa khombozo. Ḽine ri ri arali izwo ni tshi zwi ḓivha, ni na mashudu ni tshi zwi ita. Arali u tshi ḓivha zwa uri na khangulo ya zwivhi, u na mashudu tshi i ṱoḓa wa i wana. Amen. Na musi nga na matsheloni ḽi nga vha ḓuvha ḽavhuḓi. Maḓuvha a fani. Maḓuvha a fani. Maḓuvha a fani ṅwana miyanga. Wo zwi pfa zwa uri hu na khangulo ya zwivhi. Na musi tshi bva afha sinyutshela mbilu yau. Ilwa na mbilu yau yo no hanisa u rabela. Ilwa na mbilu yo no hana u rabela. Ine wa ḓi hudza wa fhira mudzimu. Wa vhona u khwine u fhira vhathu vhoṱhe. Wa vhona hafha fhasi uri gwadama hafha zwi a hu ngo pfanela. Yango ḓa hafha na tshila tshi phenduka tsha tshidulo tsho sokou dzhika dzhika dzhikeleza. Yango to rabela ndo dzula kha dzhikeleza. A huna dzhikeleza. Kwende makona fhasi. Wa ḓa mudzimu u ita zwithu zwa simple mara zwi tshi konḓa nga maanḓa u zwi ita. Amen. Uri gwadama nga makona, u rabela u gwadama fhasi, u sumbedza uri iwe ṅwana nṋe ndi baba. Mara muthu wo to fhiwa vhutshilo mara u ḓi vhudzela khotsi yau. We a u sika wa munyadza uri hoyo baba nṋe ndi nga si gwadama. Ṅwana ndi bvuma. Na ndo no vhala bebe ndo ne pfuna vhana ndi nga gwadama. Amen. O tshi ralo mudzimu u tsha ura. A huna mushumo wo sa di nawe. Ana mafhungo na vhadzi u ḓi Amen. Ngori hafha shangoni mudzimu vhona tshakha mbili. Shangoni ḽoṱhe ḽifhasi ḽoṱhe mudzimu na huna tshakha mbili phanḓa ha mudzimu. Ndi vhaiti vha zwivhi na makhristu. Fhedzi arali u sa tou bekwa nga u sa tou bekwa nga uswa dzina ḽau ḽine wa ṱwa naḽo fhano u si ḓivhe zwa uri pfhi u muita zwivhi. Amen. Because takala ngori Chris Barnard wa ṱaḓulu hone ane a kona u bvisa zwivhi. Chris Barnard u kona u bvisa mbilu a u fha mbilu ya pfene na ya donngi, mara hoyu ḓo fha mbilu khethwa. U hone, u hone. Ndi ḓuvha ḽa hone nazwo. Amen. Ḓuvha ḽine a tshintsha zwiimo. Ḓuvha ḽine a tshintsha zwiimo. Amen. Vha khou pikisana mahosi ngayo. Muṅwe uri nṋe thi vhoni mulalo, muṅwe nṋe thi vhoni mulalo. Mara vha hauya. Vha ri hoya. Hey vhathu vha mudzimu, hei vangeli wa i wana wa tou vhona tshithu kha lushaka lwa tshi lushaka lwanu wa tou tshi nalwo. Ah, wo bompha bro. Wo bompha. A si yone. A si yone. Iri Abrahamu i bva nḓuni ya khotsi yau na kha mashaka au ye kha shango ḽine ḓo sumbedza. Nṋe ri bvingo ro pfuluwa u bva vha sa shumisana navho. A ri shumisani navho vha kha dzi theula zwino angei, vha kha mipambo angei, vha khou tou bula matombo. A ri shumisani nazwo, a ri sendeli na u ḓa muḓini wanga vha nga si ḓo amba hezwo. Vha ḓo ḓa tshi bva hafha ḓo ḓo itwa mani. Tshi ḓo pengela. Tibula tombo ḽo ḽi tibula ḽo itana. Ḽo vha ḽo tibelwani. Ḽi tshi tibula u khou ṱoḓiwa mini? Kha ḽo tombo iḽia ḽi ra tou ḽi renga. Na musi ḽo no vha mudzimu tombo. Ah, ni vhathu muthu wa fhasi. Arali u vhona ṅwana zwi ita na musi ṱuwa dzina ḽa vhuḓi pfi ri wa fhasi. Rabeli matombo, ri rabela mudzimu. Waṱaḓula re nṱha zwithu zwoṱhe, musiki wa zwithu zwoṱhe, we a lifhela nga lufuno. Lufuno lu kanukisaho. Lufuno lu kanukisaho. Lwa lifhela nga. A lu ambeli balelo lu amba mani. Amen. Hoyu Jesu. Vhathu vha Mudzimu a ro ngo mu vhona nga maṱo. A ro ngo mu vhona nga maṱo. Mara wa ṱangana nae u ḓo ḓi ḓivhela ene iwe muṋe. A u nga ḓo tou tshumedziwa. Ni ri khou tou tshumedza ri khou sendedza tsini nayo ri sendela hafhaḽa tshifhambano. Ya phanḓa nyana tshifhambanoni. Wo vha swika uri tshifhambano wa ri gwagwagwa. U ḓo bobo si vhafunzi ndi ngoho mani. Ndi ngoho hone Jesu. Wo ṱangana naye. Ndi zwithu zwa muya hezwi. Vho vha vhudza nga muya na vha khou fema vhono vhona. Wo farafhi. Wo wanafhi. Wo no ṱangana na huṅwe. Wa ri ndi nṋe na vho confirm. Mara vha naho. Zwino Mudzimu ndi muya. Vha mu rabela kha vha mu rabele muyani na nga mafhungo ngoho. Vha mu rabele muyani na nga mafhungo ngoho. Vha mu rabele muyani na nga mafhungo ngoho. Ende ipfa mani. A u vhudzi mahosi zwithu zwao. Ṱuwa ni khou sia tshumelo murahu. Yo no vha phanḓa zwino. Nga ri vhele Bivhilini. Khou zwi vhona imani nyana. Thoma ri ṱanzilela. Amen. Mahosi ke a vha khou amba nae. Ah, vha sha mahosi vha khou mu landula vha ri hana mulandu. The church. Ka Pilato the church. Ka Herode the church. Ende a tshi palapala upfi ndi nṋe mulalo dzina ḽa uthini. Herode na Pilato kwakwa. Vha u thoma pfana tshini. A ro na cell phone, hallo Herode, hallo Pilato. Amen. Arali vha wana dzi founu vha ḓo zwi founela murahu. Ngauri u khou nyaga munna no lwa na musadzi. Wa mu wana ni ḓo pfana. Musadzi no lwa na munna. Wa mu wana ni ḓo pfana. Wa wana munna no lwa na makhelwana. Wa mu wana ni ḓo pfana. Wo wana mukonani. Dzina ḽawe ḽihulwane ḽine nda ḽi funesa ndi nṋe mulalo. Heḽo ndi a ḽi funela. Nṋe mulalo. A swika mbiluni ya fhola. Na u tshi penga u ya fhola. Tshi penga nndwa na zwitshele. Ri ye phanḓa. Verse 9. Herode a mu vhudzisa zwithu zwinzhi, Yesu a si mu fhindule tshithu. Vhotshifhe vhahulu vhone na vha maṅwalo vha ima vha mu hwelela vho sinyuwa. Huno Herode na vhaḓinḓa vhawe a mu nyadza, a mu goḓa, a mu ambadza nguvho tshena, a mu humisela ha Pilato. Musi uyo Pilato Haya mahosi mavhili a khou balelwa u wana mulandu khayo ngori ndi nngu yo sokou. O fhindula mbudziso nthihi fhedzi. Na u khosi ya Mayuda a ri ee, hafho ee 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 ndi zwone hezwo. Hezwi zwiṅwe hai ana mushumo nazwo. U tenda zwine a vha zwone ndi khosi ye. Amen. Vha ḓo tshi kunda vala mulomo. Hezwi ḽo busuku ḽo mulilo wo ṱangana wo vuwa vala mulomo wako. Vha ḓo vha tshi rwana na luvhondo vha tshi rwana na luvhondo vha tshi rwana na luvhondo vha wela fhasi vha sala vho ima vhoṱhe. Amen. Ngori huna heyi khosi i tou pfi masithulele ya fhindula a i ambi tshithu a i ḓifhinduleli a i ḓivheli vhaṅwe no ḓa hafha na vhathu no zwi madekwana ndi musengisa songo tsha dovha wayo songo dovha wa musengisa vala mulomo uri zwi nakele ri phanḓa. Verse 11. Huno Herode na vhaḓinḓa vhawe a mu nyadza, a mu goḓa, a mu ambadza nguvho tshena, a mu humisela ha Pilato. Musi uyo Pilato na Herode vha thoma u pfana, ngauri kale vho vha vha tshi vhengana. Pilato huno a kuvhanganya vhotshifhe vhahulu na vhahulwane na magogo, a amba navho a ri, Uyu muthu no mu ḓisa ha nṋe na ri u fhiriṱanya vhathu. Vhonani, ndo mu sengisa ni hone. Huno milandu ine na mu hwelela ngayo a tho ngo wana na muthihi wayo kha ene. Na Herode u ralo, ngauri ndo ni ruma na ya ene. Huno vhonani, a hu na tshe a ita tsho eḓwanaho nga lufu. Zwino ndi ḓo mu rwa nda mu litsha, ngauri nga vhuṱambo o ita a tshi vha ṋea muṅwe wa vho vhofhwaho. Amen. Amen. Kha mahosi mavhili discharge. A wana discharge. Mara havha havha vhasimi vha milayo havha. Amen. Ai ai a vha tendi. Vho dzheniswa no muya uri hoyu u funa u vhulawa. Ende ndi vha lushaka lwa hawo lwa Majuda. Amen. Na ene ndi Mujuda, havha vhaṅwe ndi vhannḓa vhoṱhe. Mara ha Majuda aya vho tou pfi heyi nngu i ṱhavhiwe ngavho. I bebiwe muṱani wavho nga malofha mathihi nayo, mara vha fhedze vha vhulaha. Vha tshi vhulaya vha khou ṱhavha nngu ya shango ḽo ḽoṱhe. Amen. Ṋamusi ri fhano nga tshilidzi vho khavhidza. Ṋamusi ri fhano nga tshilidzi nga mulandu wa haya malofha e a shuluwa kha Calvary. Haleluya. Ṋamusi ngano matsheloni ri haningei. Ri haningei Golgotha. Nngu ya ṱhavhiwa ṋamusi nga matshelo ya ṱhavhiwa vhathu vha mudzimu. Nduyo nduyo ngori tshiṱhavhelo khou ḓuvha u bvisa zwivhi zwa vhathu. Nduyo nduyo a ḓo tshi vhona tshisima Golgotha muḓini wa Davida o vula tshisima hone ṋamusi ngano matsheloni tshi a vulwa tshisima. Haleluya. Hanengei ḓaka ḽa Palestina kha kutavha kuṱuku. Haleluya. Kune gethe ḽo bva muḓini wa Jerusalem afha ḽi pfi Damascus gate. Ri tshi bva afho to hafhaḽa tsini nyana hafhaḽa khou kula kutavhanyana ko ima hanefhaḽa ko vha bva ngazwo vha tshi bva fhasi ya Pilato hanyi vha tshi bva dzikhothe dzitsengoni o no tambula zwinzhi o hwala tshifhambano a tshi gonya. Kha ri vhalo ndalo kha ri vhalo. Vha ḓivha arali vha nga vha hafha na nṋe ra nga tou vha hone roṱhe afha ra sedzana so na musi ḓo tea tshiṅwe tshithu vha ḓo rwiwa nga lupenyo lwa mudzimu vha ḓo vula mbilu nga lupenyo lwa mudzimu vha ḓo vhona tshi ri ba vhukati ha mbilu yavho. Haleluya. Ndi ḓo vhona vha tshi bva vhukati ha tshinge vha tshi ri Jesu wanga Jesu wanga ṋamusi ndo wana ngauri ndi kale vha ngo dzula vha ita ngo hangula zwivhi vha sa mu wana ṋamusi ngano matshelo ndi ḽiṅwe ḓuvha zwithu zwi a shanduka. Verse 18. Huno gogo ḽoṱhe ḽa vhidzelela ḽa ri, ṱusa uyu u ri vhofhololele Baraba. Ndi we a vha o kudzwa khothoni nge a vusa nndwa muḓini a vhulaha muthu. Pilato a dovha amba navho nga ipfi ḽihulu a tshi funa u vhofholola Yesu. Vho to halifha he vhana vhashu o ita no muthu mara he wa tshia mudzimu ri qitshi ṋamusi ngwana yanga ṋamusi ngwana yanga ya ṱuswa shango a huna reverse a huna reverse. Vha mudzimu amba tshi tea u tshi amba a thi ri ri khou fa ri khou fa every day every day ṋamusi vha khou vhulunga vha matshelo vha khou vhulunga vha a si zwi ḓaela ndi vhaṱali amba tshithu mudzimu o amba vha ḓwa u itela mudzimu swilini ndi vhutsilu. Amen. Vha tou fana na vhala vhathu vhatukana vha no khou ḓiḓela dzinyaupe hafha vhane vha ḓo zwi ha muthu ono vha useless na vhone ra vha sina Jesu ndi zwezwo muyani afha vha khou daha nyaupe afha muyani ngori a vha ḓivhi vhumatshelo avho a vhana ndavha na vhumatshelo avho vha na ndavha na zwine vha livhana na zwezwi zwivhi hezwi vha khou daha nyaupe muyani. Kha Verse 20. Pilato a dovha amba navho nga ipfi ḽihulu a tshi funa u vhofholola Yesu. Vhone vha zhamba vha ri muvhambe, muvhambe kha tshifhambano. Pilato a amba navho lwa vhuraru a ri o tshinyani. O tshinyani vhathu vha mudzimu. O tshinyani. Thi ngo pfa lumbo tshi mulandu wanga u sa lifhei. Haleluya. Mulandu u sa lifhei. Ha si khou tou wana wo gwevhiwa life sentence. Efa nga dovhi wa bva u fela ngomu dilika dzhele. Haleluya. Ha si khou ḓa muṅwe muthu iṅwe millionaire swika ri na fine yawe ndi vhugai. Ha pfi 100,000 ya saina ri mubvisa. Wo dzula nga ngomu hanefhaḽa wo ṱovhowa u tshi sokou tou humbula dzi picture dza murahu ndo aluwa so na mugede na mugede wa pfa tshi he mugede he mugede u tshi ri ndaa vha ri bvela nnḓa hu na munna o badelaho na musi ya hayani na musi wo badelelwa mulandu wawo no mutokisa 100,000 uri bvai khothoni ya hayani vha ḓo vha ḓo vha tshi ṱaṱa uri kana ndi ḓo ri tshi bva hafha vha dovha vha mpfara kana vha khou tou swifhela aya mafhungo ndi a ngoho vhathu vha mudzimu ndi zwe nda bvisa zwone tshithu hezwi ri tshi bva mbanzheni nyimele yo vha yeneyo ri tshi bva mafolani nyimele yo vha yeneyo ri tshi bva kha vhufarekano nyimele yo vha yeneyo ri tshi bva kha dzinndwa nyimele yo vha yeneyo a swika munna wa badela mulandu tshifhambano a swika mini ndavhaṱuwa zwimangadzo hei vhanna ndo bva a thi tsha ḓa fola a thi tsha nwa a thi tsha na vhafarekano o itea mini vhari vhasiwana vha shama simanga na sila sizenjani la asazi urotani apa zvamberi tsikuri zvamba zvo kupinda kutukutukuru zvotitisana bara hutwa chikayo tenga haya maro ane na musingano machina kotogubunyea vatochivona chifambana nasi utochivona chifambana amen ke baba kugumula vari kafe kafe kafe. Pilato a amba navho lwa vhuraru a ri, O tshinyani? Nṋe a thi wani mulandu wo eḓanaho nga lufu kha ene. Litshani ndi mu rwe ndi mu vhofholole. Vhone vha zhamba nga maipfi mahulu vha ri a vhambiwe kha tshifhambano. U zhamba havho na ha vhotshifhe vhahulu ha hulela. Pilato a haṱula a ri hu itwe zwine vha funa. A vhofholola uḽa we vha mu nanga we a vho Vha ḓivha zwi tshi swika afho a tshi haṱula Pilato. Na ene Jesu a tshi ṅwala kha dzifilimu wana tshi a tshi ri hazwo tshikolo tsha fhela. Ngwana ya Mudzimu. A tshi haṱula tshi ha zwino kha bviswe uri Baraba. Onoyo wane na khou mu ṱoḓa kha ita lufuno lwa vheiwa. Ngwana nda vhona tshi uri a zwo fhela. Amen. Amen. Bara. Vhone vha zhamba nga maipfi mahulu vha ri a vhambiwe kha tshifhambano. U zhamba havho na ha vhotshifhe vhahulu ha hulela. Pilato a haṱula a ri hu itwe zwine vha funa. A vhofholola uḽa we vha mu nanga we a vha o kudzwa khothoni o vusa nndwa a vhulaha muthu. A vha kumedza Yesu uri vha mu ite zwine vha funa. Vha tshi khou mu isa vha fara muṅwe munna, Simoni wa Kirene, we a vha a tshi bva masimuni, vha mu hwalisa tshifhambano uri a tevhele Yesu u mu hwalela. Ni a ḓivha haya a vula vothi ḽa Afrika. Haleluya. Afrika ya vulelwa vothi. Ngauri na Afrika ya tendelwa hafha tshifhambano. Amen. That's why mafhungo a hoyu muṱhannga no pfi Simoni a sa koni u wela fhasi. Ngori o vulela muṋango wa Afrika uri Afrika i dzhene. Tshifhinga tsha musi Bivhili dzi tshi beniwa tshi pfi a dzi tsha kona u ambiwa mashangoni, vhasadzi vha bva nadzo kha ḽa Yuropa vho kanyela miṅwenda vho dzi hwala vha tshi nga vha vhaimana vha tshi dzi dzhenisa Afrika. Amen. Maga o vulwa o vulwa muṋango nga ḽo ḓuvha Simoni a tshi hwala tshifhambano a tshi tshi hwala tshifhambano a tshi tshi ḓisa kha vhoriṋe vha tshi vha khou nyelisa murema hoyu mathina murema nene una mukovhe na mukovhe kha hoyo o vha mulaifangi ri malaifa mudzimu ni nga to ḓihanela vhe vhana ni nga to ḓihanela arali nṋe vhone na musingano matsheloni ndi to dzula fha nda ndi khou anga mudzimu a tshi khangula zwivhi a thi nga ṱuwi a songo nkhangula zwivhi a thi nga ṱuwi a songo mpha vhukhethwa a thi nga ṱuwi a songo mpha maanḓa a muya mukhethwa na musi ndi ḓuvha ḽazwo amen muṋango wo vuliwa a dzhena simoni fhasi a tshifhambano walani Verse 27. Ha tevhela gogo fulu ḽa vhathu na vhasadzi vhe vha vho ṱungufhala vha tshi mu lilela. Yesu a vha rembulutshela amba navho a ri, Inwi vhananyana vha Yerusalema, ni songo lilela nṋe, ḓilileleni ni lilele na vhana vhaṋu. Ngauri hu ḓo ḓa maḓuvha ane vha ḓo ri mashudu vha si na vhana, mashudu mivhili i songo beba na maḓamu a songo mamisa. Ndi hune vha ḓo thoma u amba na dzithavha vha ri, Ri weleni! Vha amba na mivhundu vha ri, Ri fukedzeni! Ngauri thanda nṋu vha tshi ita zwingafha, yo omaho vha ḓo ita zwinzana. Na vhatshinyi Zwino ono ṱhuphiwa zwino ono rwiwa lwo fanelaho ono rwiwa lwo fanelaho zwino hwala tshifhambano hafha kha bivhili dziṅwe o vha ono hwala tshifhambano ngori a tshi dzhena kha vaya dolorosa o vha ono bva maṱhuphoni angi amen o ri bva hafhaḽa tshigwevho tshi tshi pfa a thoma o thoma u shengedzwa zwino haleluya u shengedzwa kha mbo shengedzwa u rwiwa lwo vhavha nga maanḓa u rwiwa lwa dzimbiti vha tou bvisela dzimbiti khaye vha tshi bvisela dzimbiti khaye a vhuya ambadzwa na nguvho ya vhuhosi a tshi khou tou hoiwa a ambadzwa khare ya mipfa amen a ambadzwa khare ya mipfa haleluya a tshi bva hafhaḽa no tambudzwa zwinzhi mulovha muvhili u malofha fhedzi hu vha mu posa tshifhambano haleluya ha tshena maanḓa hafha zwithu zwa zwi khou itiwa vhukati ha vhusiku hafha u litshisa litshi tsha mushumo vho no fhela wa vha no nembelela amen hwala tshifhambano ngwana ya mudzimu hezwi tshi vho ḓo dzhena simoni hoyu ndi musi muṱhanga uri pfa a tshi vho vhona zwi a tsha kona u hwala tshifhambano itshi tshihwala tshi wanatsho hwala tshi ndi a tshimbila muvhili wo no neta wa ḓuvha mudzimu haleluya malofha a khou bvuḓa tshikhathi tshoṱhe tshi ndi a hwala wawa vha tshi hwatshiwa wa vha tshi hwatshiwa vha tshi hwatshiwa haleluya a si na mulandu a si na mulandu mulandu une na vhona ṅwana zwoṱhe a zwi bviswe kha riṋe zwi bviswe kha riṋe zwi sa tou ri ri si tsha kona u ita zwivhi wa si tsha kona u ita zwivhi nga malofha haya. Arali u tshi vhona musala a tshi ita zwivhi, ai mani, o bumpha mani. Ri lushaka lu sa koni u ita zwivhi, riṋe ro bebiwa nga uswa. Amen. Vhana ndi fhedzisa. Na vhatshinyi vhavhili vha iswaho uri vha yo vhulawa na ene. Amen. Vho swika fhethu hune ha pfi dziṱhoni dza vhathu. Havha vhatshinyi vhavhili avha a re nga vha mbuno ndi yavho. Ndi vhone vha khou tou fhelekedza ngwana. Uri ngwana mukololo a songo fa eṱhe. Kha fe na vhaṅwe vha kana wo tou tswa wo tou tswa maapula. Mara arali wo gwevhiwa nga ngomu vha sokou dzhia vha tshena. Iwe tshena. Nga mulandu uri hoyo ngo fanela u fa eṱhe uyu. Funa u pfa na vha na vha mu fhelekedzaho. Haleluya. Haleluya. U funa u pfa na vha mu fhelekedzaho. Amen. Amen. Vha re na milandu yavho. Vha funa u fhelekedza ngwana iyi. Yo hwala tshifhambano. Yo vhulawa. Ḓuvha ḽa ṋahasi. Ḓuvha ḽi sa fani na ḽo tsha ḽa ṋahasi. Hu na vhanzhi vho no ḓo amba nga ha ḽeḽi ḓuvha. Zwo ri nga ḓuvha ḽi khethe ndi ṱangana na Jesu. Vha ni mbo limba nya zwiṱukuṱuku hafha muḓini wa Dafita. Muḓini wa Dafita. Ni dzule fhasi. Ni pfe imani nya zwiṱuku. Ni pfe hetsho tshisima tshe tsha vula Golgotha ngei nṱha muḓini wa Dafita. Na musi nga matshelo ndi tshi khou vuka fha. Tshifhambano tsha tsho ima nṱha thavha ya Golgotha. Na musi nga matshelo tshi khou ḓo ima hafha. Vha imenyana kone u fhedza tshumelo. Vha imenyana kone u fhedza tshumelo. Vha imenyana kone u fhedza tshumelo. Heyi tshumelo ya ṋamusi a i fani na dziṅwe. Pfani, pfani. Arali u na tshivhinyana tshine tsha u khakhisa, wa sa tshi vhudza Mudzimu a tshi bvisa nafa. Na kha vheni vha imbeni. Arali na muṅwe ane a khakhisa mbilu yawe a sa ḓipfi zwavhuḓi kha Tshikristu, wa bumpa u lugisa mafhungo a ṋamusi nga ḓuvha ḽa malofha. Imani kha vha imenyana vhathu vha Mudzimu. Imani nyana. Heḽi ḓuvha heḽi kha maḓuvha oṱhe a ṅwaha a huna ḓuvha ḽo no nga selo. Imani ndi mulovhi wa hafha fhethu.